Bible hi leida zingkum 2000 lānghaira. Zingkum hirankha leikahaiya Bible hi ithum aruihon shitsangpailākrala? Mikumowui pāngli zingkum hirankha hi hiwui alung hili zangda khalei hi mangacheimada leirala? Ithumna aruihon singda khalei Bible hi eina achā zingkum 2000 mamangwui Bible chi ngaruida leirala, ngaraichāda leirala? Aruihon ithumna singda khalei Bible hi shitsangpailākrala kaji hi ithum ajawui question na, answer nganāngarumsa. Rimeikapta ithumna Old Testament wui Bible li yangsa. Aruirui okathuili leida khalei Old Testament Bible wui ngachaili rarmeikap kaji hi Israel wui museum li haida khalei Aleppo Codex kaji Bible hina. Bible hi aruiwui eina zingkum 1000wui mamangli apāng eina Hebrew tui eina kapikahaiya Bible na. Hiwui Bible hiwui thili shokkhanāwa Bible bing chi mashungkha mamashungkhala kaji hi ithumna Aleppo Codex kaho Bible hili yanglaga check sāsai. Kha saklāk kahai question pava, Aleppo Codex li rarkhameiya Bible hi atam kasāngkha okathuiwui kathem thangkhamei mibingna phālala masamphangmana. Chiwui vang eina scholars kachungkhana kala okathuiwui mibingna Bible hi mashitsangngaimana. Kha matakhak eina 1947 kum Central Asia li khaleiya Bedouin tribe wui yaokahoma kaikhana kala chiwui thili archaeologist kaikhana Dead Sea ngayiwui ngalemli khaleiya Qumran kaho lungkhur kachungkhawui eina achā Jishu mapharāranglakha zingkum 200 mamangwui Bible kachungkha, Bible wui lairik kachungkha samphanga. Athumna chiwui lairikbing chieina ithumwui aruihon leida khaleiya Bible hi ngatamkhayang atam chitharan khangatei chiyākha maleisāmana. Teomeikha khangatei chi spelling wui kala grammar wui khangui ngasāsāya. Dead Sea wui lairikbing china kachithei pava, ithumwui Bible hi zingkum 2000 lānghailala khangachei maleimana kaji hi ithumli chitheiya. Achālakhawui Jihudibingwui mahai kathemabing kala Bible katheiyabing chili ithumna scribes hoi. Athumna Bible hi Varivarāwui ming zanghaokida aman saklāk eina kala khayāshilāk eina khuiya. Chiwui vang eina athumna Bible hi khanam atam chitharan ningsharlāk eina nama. Bible hi kateokha champhok haikha, pārphok haikha, kala anā shimānphok haikha athumna Bible chi shimān ngasakhaowa, maningakha ngaleili chuiphumhaowa. Khiwuivang khala jilaga mibingna pāngui haipaishina, namyon haipaishina, kala thot thot khavā atam chitharan Bible hi ngachei mamān haipaishina kajiwui ning khangashar chi athumli kahakkha leiya. Chiwui vang eina athumna Bible hi kathar khanam atam chitharan athumna lairik kachidawui tuipābing kala mayekbing chieina tangda shānlui shānlui jilaga kapihai. Athumna chithāda khanam atam chitharan kateokha namyon kahaiya copy pa chi mahailuimana, kha shimān ngasakhaowa. Maram hiwui vang einana aruihon archaeologist bingna ridawui kachamma Bible bing chi phālala masamphang kharara. Ara ithumna New Testament wui Bible hi yangsa. New Testament wui Bible hi first century atamli kapikahaina. Matailāk eina hi 50 to 100 AD wui lungli kapikahai lairikbingna. Ara okathuili first century atamli kapikahaiya New Testament wui lairikbing chi leikha maleikhala kaji khipānakhala mahāngrarluimana. Kha chiwui atamli nganailāk eina leida khalei second century atamli namshok kahaiya New Testament wui lairik hi okathuili kachungkha aruila leida lei. Greek tui eina 5800 kashungda copies leiya okathuili. Latin tui eina kapikahai namshok kahaiya New Testament wui lairik hi 10000 kashungda leida leiya. Kala khangateitei tui eina kapikahaiya New Testament wui lairik hi 9300 kashungda leida lei. Ngarumserlaga 95,000 hi okathuili aruila second century atamli namshok kahaiya New Testament wui lairik hi leida lei. Greek tui eina kapikahai second century atamli namshok kahaiya 5800 copies chi akha eina akha ngaruikama, 99.5% hi ngaruiya da hānga. Theikhava ithumna aruihon singda khaleiya Bible hi zingkum hirankhawui lung hili ngacheikahai maleikhala chang kaji ithumna theingaikha, aruirui leida khalei second century atamli namshok kahaiya Greek wui, Latin wui Bible bing, New Testament wui lairikbing chili ithumna ngatam yanglaga pailāk eina theipai. Ara ithumna okathuiwui historical documents kaikha yangsa. Greek wui phaolāk kahaiya philosopher Plato na kapikahaiya The Republic kaji lairik hi 4th century atamli kapikahaina. Awui chiwui atamwui original copy chi ara okathuili maleimana. Kha okathuili leida khalei copies pa hiva awui chiwui atamwui eina zingkum thingkha lāngda leilaga namshok kahaiya copies shini okathuili leida khaleina. Copies shini chi akha eina akha kayākha ngaringrok khala kaji khayang atam chitharan 95% mang ngaringroka. Julius Caesar na kapikahaiya Gallic Wars kaji lairik hi awui chiwui atam changli ana kapikahaiya original pa chi okathuili maleimana. Kha zingkum thingkha shikhawui thili namkashoka copies tharā okathuili arui leidalei. Copies bing hi akha eina akha 95% ngaringroka. Okathuiwui mibingna historical documents aruiwui hāngkahaiya The Republic kala Gallic Wars hi historical document lāka da shitsangngaroka. Kha Bible liva question sāi. Kha ithumna khayang atam chitharan Bible hina shitsangpaimeikharra kaji hi ithumna theikhuiya. Theiakhava ithumwui Bible hi zingkum hirankha zatvāhailala khangachei maleimana. Hiva shitsangpailāk kahaiya historical documents na kaji hi ithumna theikhuiya.